Uposathakaraṇato pubbe navavidhaṃ pubbakiccaṃ kātabbaṃ hoti. Taṇṭhānasamajjanañca taṭṭhapadibhujanañca āsanapaññapanañca pānīyapadibhojanīyūpaṭṭhapanañca chandāgahanaṃ bhikkhūnaṃ chandādānañca tesaññeva akatuposathānaṃ pārisuddhiyāpi ārañca dukkaṇañca bhikkhugaṇanā ca bhikkhunīnamovādo cāti. Tattha purimesu catūsu kiccesu ṭhānāni parisāraṇīyā okāsā āditāya padīpakiccaṃ natthi. Aparāni kiccāni bhikkhūnaṃ vādaṃ jānantehi ārāmikehipi bhikkhūhipi katāni parittā honti. Chandādānapārisuddhi āraṇāni pana imissaṃ sīmāyaṃ addhāvāsaṃ vihitvā chīnānaṃ guṇaṃ bhavato natthi. Taro pārājikā dhammavare saṅgacchatti. Yavana bhikkhu bhikkhūnaṃ sikkhāsājīva samāpannā sikkhāṃ apaccakkhāya dubbalyaṃ anāvikatvā methunaṃ ve seveyyāti catūso tiracchānagatāyapi pārājiko samāvaso. Yamavana bhikkhu gāmā vā araññā vā adinnaṃ desaṃ gataṃ theyya yathārūpe adinnādāne rājāno coraggahena vā haṇeyyaṃ vā bhaṇḍeyyaṃ vā bhājeyyaṃ vā coresi bhārusi thenosīti tathārūpaṃ bhikkhu thiraṃ niyamino pārājikā samāvaso. Yena bhikkhu sañcicca māṇasaṃ jīvitā voropeyya sattahākānaṃ vā sapariyāsāya maraṇāya vā samānāya marāya vā samaddayāpāya ambho purisa kiṃ tuyhiminā pārājikena yuttamitena vā katañce jīvitā seyyoti. Cittā ca pavāraṃ anokanekapariyaññā asammānā samānāya marāya vā samaddayāpāya ayampi pārājiko samāvaso. Yavana bhikkhu nābhijāno tirimanussaṃ tumhānikaṃ anavadhirasaṃ samuddā pacchādāya iti jānīhīti vessātuttaro vā sūpabo vā samuddappamokkhano vā āpanno vitthāpekkho evaṃ vadeyya jānāmevaṃ āvuso vacaṃ jāne apassaṃ passāmi tucchaṃ musā vilapinti antettara adhimānā ayampi pārājiko samāvaso.